Matie sapit 11, mo donn zot letan ankor, le verset 1 à 13. Lorsque Jésus eut achevé de donner des instructions à ses 12 disciples, il partit de là pour enseigner et prêcher dans les villes du pays. Jean, ayant entendu parler dans sa prison, je veux dire dans sa prison. Jean, c'est pas Jean l'apôtre, mais c'est Jean Baptiste. Amen. Jean, ayant entendu parler dans sa prison des œuvres de Christ, lui fit dire par ses disciples : « Es-tu celui qui doit venir ? » Li avoy so bann disip e bann-la finn poz Zezi enn kestion. « Es-tu celui qui doit venir ou devons-nous attendre un autre ? » Drôle de question. Jésus leur répondit : « Allez rapporter à Jean ce que vous entendez, ce que vous voyez. Les aveugles voient, les boiteux marchent, les lépreux sont purifiés, les sourds entendent, les morts ressuscitent, la bonne nouvelle est annoncée aux pauvres. Heureux celui pour qui je ne serai pas une occasion de chute. » Le verset 7. Comme il s'en allait, Jésus se mit à dire à la foule au sujet de Jean : « Qu'est-ce que vous allez voir au désert ? Un roseau agité par le vent ? Mais qu'est-ce que vous allez voir ? Un homme vêtu d'habits précieux ? Voici ceux qui portent des habits précieux sont dans les maisons des rois. Qu'êtes-vous allés voir ? Un prophète ? Oui, je vous dis, plus qu'un prophète. Car c'est lui dont il est écrit : Voici, j'envoie mon messager devant ta face, pour préparer ton chemin devant toi. Je vous le dis en vérité, parmi ceux qui sont nés des femmes, il n'en a point paru de plus grand que Jean-Baptiste. Cependant, le plus petit dans le royaume des cieux est plus grand que lui. Depuis le temps de Jean-Baptiste jusqu'à présent, le royaume des cieux est forcé, et ce sont des violents qui s'en emparent. » Le verset 13, « Car tous les prophètes et la loi ont prophétisé jusqu'à Jean. » On va dire Dieu merci pour la parole. Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth, mo loue twa, Papa. Merci pour la vie, de la grâce, de l'amour, de la paix, de la joie, de bonté, de fidélité. Aide-nous, Seigneur, de dirige-nous, guide-nous, conduis-nous, Papa. Mo priye pou to lafors au milieu de nous. I plead the blood of Jesus au milieu de nous, Papa. Ranpli nou lavi, nou leker, nou lam, nou panse. Lord, put your words in my mouth, let the words be like fire, and the people that listen be like wood in consumer. Ranpli mo leker d'amour, de compassion, de force, de grâce, Papa. Seigneur, mo priye twa, mo aplik disan de Jésus-Christ dans la vie de chaque personne. Mo komann a tout lespri de somey, de lourdeur, I bind them. Tou bann lespri vwayazer, mo liye, bann lespri de distraction, mo liye. E mo priye ki ton pep resevwar ce matin, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E nou tou nou dir Amen. Mo ena labitid de le fer, nou poz lame lor leker. Abba, I come unto you, mo vinn devan twa, Papa. C'est ton peuple, Seigneur Dieu. C'est toi, Jésus, ki mor pou zot. C'est pas un homme. Et personne dans cette église pa pou suiv aucun homme jusqu'à te retourner, Papa. Seigneur, mo priye twa de béni chacun d'entre nous. Papa, mo priye twa ke set parol li kapav la bonne semence sur la bonne terre. E zot pou grandi. Papa, le dezir de mo leker, mo trouv zot ariv à la maturité spirituelle. Seigneur, donn zot lafors, le kouraz pou konbat le diab, delivre zot du malin. E mo priye pou to lagras dan lavi de chacun d'entre nous. Lord, I plead the blood of Jesus. Lor sak panse, lor sak leker de sak personn. E mo glorifie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. E nou tou dir Amen. Amen. Mo trouv zot bien an plinn form se matin. Nou rakont listwar, se listwar de Jean-Baptiste. Ki ti ariv Jean-Baptiste? Jean-Baptiste ti reprimann Erod, parski Erod ti rod kontan so frer, so madam, reprimann li, li finn pran li, li finn met li dan prizon. Mintnan, ki ariv Jean, ariv enn sertin moman, kot la, lafi Erodias, se ki sa kikenn ki ti pou marye avek Erod la, linn vini, linn vinn danse, linn pler lerwa, lerwa finn donn lord pou koup so likou. E Jean-Baptiste, so likou ti et koupe. Jean-Baptiste ti dan prizon, dan sa lepok la kot nou ete, se pa lamor de Jean-Baptiste, enn tigit avan ki li mor. Mintnan, ki arive, Jean-Baptiste ti avoy so bann disip ver Jésus-Christ. E li finn dir Jésus-Christ, tann mwa bien, li extrememan inportan, pa rat sa. Jean-Baptiste finn avoy so bann serviter ver Jésus-Christ, finn dir Jésus-Christ kouma, Seigneur, eski tomem ki nou bizin atann? Pou mwa, se la pli drol de tout le kestion. Parski, poukwa? Parski Jean-Baptiste, nou pou al gete, li temwagne, li trouv enn sertin kiksoz. Pou mwa, mo pe trouv sa bien drol. Poukwa? Aster nou pou al gete poukwa se drol. Amen. Mintnan, ki e Jean-Baptiste? Kifer Jean-Baptiste, mo trouv sa drol, li avoy pou demande? Premierman, parski se limem, li kone o pli profon de limem. Le liv de Jean, chapitre 1er, le verset 23. Li kone o pli profon de limem, se Die limem ki avoy li pou prepar le semin di Mesi. Parski dan liv de Jean, chapitre 1er, verset 23, li dir koumsa, « J'ai été envoyé pour préparer le chemin. » Me si li kone li anvoye pou prepar le chemin, me kifer li avoy enn mesaz a Zezi Kris? Li dir pa si li sa. Mo kapav kontigne? La deuxième chose, c'est que dans le livre de Jean, toujours chapitre 1er, verset 30 à 34, Jean limem dir, le verset 34, dir, « J'ai vu et j'ai rendu témoignage qu'il est le Fils de Dieu. » Li kone. E Jean finn dir dan le liv de Jean, chapitre 1er, verset 30 à 34, mo pe met labaz pou nou kapav kone kot nou pe ale. Li trouv Lespri vinn sir Zezi e li finn dir ek so labous, le Père limem, li dir, « Celui-ci est mon Fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection. » Li tann sa. Mintnan, li trouv osi le Saint-Esprit ki desann sir Zezi Kris. E Dieu le Père ti dir li koumsa, « Sur celui qui te trouve l'Esprit vini desann, kouver li, c'est celui qui vous baptise du Saint-Esprit. » Me ki pe arive? Amen. Pou mwa, mo poz enn kestion, kifer, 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 e tou normal, kifer, kifer, kifer. Swiv mwa par sa. Jean kone ke sete Zezi Kris. Me li avoy enn mesaz, li dir koumsa, bann disip al demande, eski limem sa? Ena zis de rezon poukwa Jean finn avoy sa. La première rezon ki Jean finn avoy sa, li ti anvi Zezi vinn get li. Oh la la. Parski kan li dir Zezi, pa eski to, Zezi ti sipoze dir, me to pa konn mwa, atann, mo vini, mo explik twa sa la. Zot amen? Reflesi la. La deuxième, c'est que, ou kelkepar, Zezi vinn get li, rant dan prizon, dir koumsa, sa se le disip, larg li, les li ale. Premie, swa deziem, li ti anvi kan Zezi Kris vini, li ankouraz li. Zot amen? Li kone kisannla ete. Me selman mo aret la, mo dir zot enn kiksoz, reflesi bien. Mo trouv sa poukwa e si drol, sa kantite ki Zezi ti kontan Jean Baptiste pa'nn ale. Li pa'nn ale. Zot dakor, mwa, li pa'nn ale? Okontrer, li pa'nn ale, li dir so bann disip la, dir li, bann aveg pe trouve, bann bwate pe marse, bann sa pe arive. Ale, al dir li. Me li vire so ledo avek so bann disip, li vire, li get laba, li finn dir bann la koumsa, e, zot konn listwar de Jean? Amen. Zot pe reflesi. Amen. Mo titre mesaz la, zot pe get mwa. Oye. Ale, let's go. Zot pre? Le titre de notre message ce matin, dan boukou lamour, mo partaz sa. Pa al rod sinpati avek lezot. Amen. Ala, zot trankil. Ale, let's go. Enn tit bien dir, me se laverite. Se pa enn mesaz korektif, enn mesaz ki pou ouver lizie. Nou dir ouver lizie. Amen. Pou koumanse, seki pa pe konpran tit la, mo explik li. Zot deza tann enn kestion Morisien, Morisien dir koumsa, aret rod lafeksion ek dimoun. Ok? Pa al rod, get to kamarad, dir li, pa al rod lafeksion ek dimoun. Get Zezi, tann mwa bien. Zezi kone ki Jean pe rod dir li vinn dan prizon, pou li kapav ena sinpati. Ayo, to dan prizon, ki'nn ariv twa? Bann-la pou koup to likou enn ti moman la. Sa ki ti arive. Nou tou, nou sommes des humains. Jean 13, 17. Li bon ki to ena konesans de sa. Me blessed are those. Mo kapav dir zot li, al fer sa resers la, ekrir li dan zot papie, al fer sa resers la, le Amplified Version. Yer swar mo ti ekrir laversion anplifie. Mo extra kontan laversion anplifie. Li dir koumsa, beni twa ki konn sa bann zafer la, li dir koumsa, people will be envious about you. Dimoun pou anvie twa kan to met sa an pratik. Amen. Zot la mem? Amen. Oder Bondie pe amenn twa kiksoz ki to ena, lesoz ki to ena, kalite ki to ena, dimoun pou gagn. Parski poukwa? Li sinp. Profetikman parlan, mo dir zot sa. Mo fini averti lafami kot mwa. Tou kiksoz dan kelke semenn pou double. Ou kapav aste pake dile 400 roupi la. Prepar zot. Mo fini averti lafami, get ready. Ena bann kiksoz ki pou vinn pli difisil dan sa dernie tan. Me tann mwa bien, pou ena de kategori kretien. Konbien kategori kretien pou ena? Ena kretien ena zorey pou tande, enn kategori kretien ena zorey li pa pou tande. E Die finn dir, mo pou kre ladiferans ant celui qui me sert, celui qui me sert pas. Diferans la pou vinn la, la. Zot la mem? Li pou kre sa diferans la. Mo kone zot trankil. Get ready. Letan pou vinn pli difisil ankor. Me seki mars sinser avek Bondie, zot pou experyans lesiel ouver. Laglwar Bondie desann. Lerla zot pou trouv Malaki 3:10 vinn an existans. Mo pou fer legliz de Dieu pou beni twa. Mo kapav kontigne. Mo explik ki savedir sinpati. Nou pou al enn tipe long zordi, 3 er tan. Amen. Mo kontan kan zot dir amen zordi. Amen. Swiv. Pa deroute, mo kontan pa dir non zot. Zot kone mo pa pou al 3 er tan, definitivman. Ki savedir rod sinpati? Ki savedir rod, pardonn mwa pou lemo, mo ape kri lor la. Taler zot pou konpran kifer nou pres sa. Ki savedir rod sinpati? Rod sinpati, mo pran enn lexanp. Mo trouv enn dimoun ki malad. Kan li malad, kan dimoun pe vinn get li, li ankor pli malad. Lerla dimoun la pou dir li, "Ki'nn ariv twa? Mo aste zoranz pou twa, mo aste sa pou twa. Kifer to?" "Ayo ma. Ayo ma, ayo ma. Mo pa pe kapav, ed mwa." Ki'nn arive? Li rod sinpati dimoun. La dimoun la pou vini gagn sagrin. Li ena danze la. Les mesaz fini. La zot pou trouve ki danze ena la. Premie, se sa. Mo pran lexanp, mo pe pran lexanp. Ki savedir rod sinpati? Enn kikenn ki, kouma dir, li rod latansion. Dimoun bizin otour de li pou li kapav viv. Pa rod latansion. Mo fran la, hein? Non, mem nou pa tro tann amen, nou fer amen, si 10 er, mem zot pe dir amen dan vant, pa fer amen 10 er. Se enn mesaz damour, hein? Mo pa pe kriye la, personn pa pe kriye, mo pa pe kriye zot. Kan mo kriye, mo, zot kone kan mo kriye la. Mo pa pou kriye, me mo pou ouver zot panse pou zot konpran. Enn mesaz damour. Amen. La chose, ce qui se passe, deziem, eski ou deza trouv enn dimoun rod sinpati? Mo touzour pe explike ki savedir rod sinpati, mo finn ekrir li pou mo pa rate. Ou deza trouv enn dimoun kot li fer kiksoz ki bon, li fer kiksoz ki extra bon. Me selman li atann enn dimoun tap so zepol. "E, seki to'nn fer, serye, bon net sa, siper sa." Antan ki kretien, zame ou atann sa. Ou fer ou pa fer, regard ki Zezi dir. Kan to pe ale pou donn seki to lame drwat done, to lame gos fode. E pourtan to ete pre. Pa atann enn dimoun dir, "Ey, to kone, seki to'nn fer pou sa bann dimoun la, extra top sa." Kontan, gonfle. Be si, tann mwa bien. Tann mwa, sa pou ouver mo panse. Dan lalwa Moris, si enn dimoun pey enn kontravansion, li pa kapav pey mem kontravansion de fwa, pa existe sa. Dieu interdit, pena drwa, de fwa pena drwa pey mem zafer. Lakour inn kondann ou pou enn zafer, pa kapav kondann ou pou mem zafer de fwa. Zot konpran mwa la? To pa kapav gagn rekonpans de fwa osi. Si dimoun finn tap to zepol, to fini gagn to rekonpans, to kontan, kan to al lao, to pa gagn nanye. You are getting me? Lalwa sa, lalwa divinn. Ok? Savedir si enn kikenn, ou fer enn zoli aksion, pa atann dimoun. Kan ou pe atann dimoun, li tap ou ledo, apel sa ou rod enpati, sinpati dimoun, ou rod lafeksion dimoun otour de ou. De. Trwaziem, ou deza trouv, oh, it's tough, this one. Ale. Kifer enn dimoun lor Facebook? Kikenn dir pena rol. Nou koz fran, nou poze la. Facebook a été créé. Nou rant dan rasinn. Ouver lintelizans. Mwa osi, mo ena account Facebook. Mo ena, mo pa dir zot mo siper spiritiel, mo mars lao. Pena sa, pena. Non, mo ena account, mo ena account Facebook. Mo ena foto, mo ena tou zafer, tou sa. Me avek enn letan, pa les mwa remarke, mo ena poste. Mo pa poste, non. Si Dieu inn ouver mo lintelizans, mo anvi partaze avek zot pou zot konpran. Ki dimoun kontan met kiksoz lor Facebook, Facebook finn kre pou vey zafer ou kamarad. La création du Facebook, ki kre pou vey zafer ou kamarad, pou gete sannla ki fer. La deziem kiksoz ki kre Facebook, parski kan ou aste enn loto, ou met lor Facebook, ou aste enn zoli loto, waw, enn Mercedes, lot la, si pou nou lekel koumans bouze andan. Li aste sa, mwa osi mo aste. Get lariz. Diab. Trwaziem, ki fer kikenn met enn kiksoz lor Facebook, pou li gagn sinpati lezot. Amen. Mo deza trouv enn dimoun dir limem bon aniverser lor Facebook, li ariv tou. Li dir limem bon aniverser. Good happy birthday to me, la, li kase. Ou malad. Zot pe konpran mwa? Ki arive kan ou poste sa bann zafer la lor Facebook, ou atann an retour. Ki fer nou koz fran, nou desann dan rasinn. Kan ou met sa laba, ou pe atann enn dimoun apresie seki ou mete. Mersi. Adan zot aktif la. Amen. Like, bizin gagn like, bizin gagn tiker. Amen. Sof lor paz de legliz, ena bann kikenn ki poste, ou kontan, pa kontan, nou pe partaz laparol. Pa bizin like, pa bizin tiker, ou kontan, kontan. Ou na pa kontan, gloire à Dieu. Li pe mete toulezour pou ankouraz bann kikenn ki bizin. Loptik li diferan. Zot amen? Pardonn-mwa, li enn verite. Nou koze fran. Mo pa pran tro profon, mo pou anvayir zot terin prive. Ler mo anvayir zot terin prive, mo apel sa mo trespas zot liberte. Mo pena drwa fer sa. Me mo res dan limit pou ouver zot lizie pou zot kapav konpran. Pena nanye de mal, nou met enn ti foto lor Facebook, pena nanye de mal. Me si ou ena enn lintansion pou gagn sinpati lezot, swa pou gagn laprobasion lezot, swa pou kelkepar enn dimoun vinn tap to ledo, to gagn, sorry, pardonn mwa pou lemo, avek boukou lamour, gagn lafeksion dimoun, la li enn problem. Mo pou explik zot poukwa. Nou pe dir, nou pou fer kifer si nou pe dir sa. Parski to pou ariv enn moman, to pou aret, to pou telman depann pou to gagn enn ti like gramatin, pou to al travay, si to pa gagn sa like la, to figir pou lontan. Savedir to mood inn konekte avek Facebook. To mood pa konekte ek laparol. Savedir si dimoun apresie mwa, savedir mo kontan. Kan gramatin mo vini, mo gagn 213 view, waw! Kan mo gagn 50. Ki'nn arive la? Mo konekte avek sa. Ouver zot lizie, ouver zot leker, ouver zot panse pou zot kapav trouv sa. Amen. Trwaziem, katriem, sinpati. Ou deza trouv enn dimoun, koumadir kelkepar, de kiksoz mo termine, epi nou rant dan le creux du message. Ou deza trouv enn dimoun rakont so problem. Donn temwagnaz pou seki Bondie inn fer, me dimoun rakont so problem. E to pa kone twa, e to kone twa, mo letan pa fasil, sa to mo pena manze dan mo lakaz. Li atann kan li pou dir sa, lezot dimoun vinn otour li. E to pena manze dan to lakaz, atann mwa lasiet la fer. Li pa pe interese, oh, se pa bwat dile, se pa kiksoz. Li interese ki dimoun pe pran li kont. Swiv mwa. Zot pe konpran la? Enn lot kiksoz, sa pou sok zot, me li vre. Zot ena trouv enn dimoun pandan 40 an, dan enn reynion, li vinn par devan, poz mwa lame. Oh my God. E kan, alafen, vinn rant dan zot pie. 40 an, li malad mem. Non, li pa malad, li rod sa lame la. Tank sa lame la pa poz lor li, pa pou bien. Ou pa kapav, ou enn kretien, ou dan bann sirkonstans, pe bizin met latet mem. Kan ou pou dibout ou lipie? Kan? Kan? Toultan ou ena problem mem. Zame ou bien mem. Ena bann kikenn ki vremem ena bann sirkonstans ki difisil, nou fer bann swivi. Me pa 40 an. Enn dimoun pe pas enn faz de maladi, 1 an, 2 an, 3 an, nou la, nou priye pou li. Okontrer, kan ena enn zafer ki genuine, nou pou dibout avek li. Zot dir, mo pou al konn lasours problem la. Taler nou pou al gete ki pou arive. Pre la? Amen. Se pa 40 an bizin met ou lame la. Non, non, non. Pa sa, sa. Ariv enn ler, ou kone, pou mwa personelman, boukou de sirkonstans mo pase. Mo dir zot pran Jesha ti peti, mo pran lexanp. Ariv enn ler, gramatin, tanto nek galoupe, galoupe, gas, gos, drwat, gos, drwat, gos, drwat. Ale, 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 pe diab, pe diab, pe diab, pe diab, pe diab, pe diab, tel zafer ti monte, touse, ti monte. Ariv enn zour, mo dir, "E, ou la jumbo ase, atann." Enn gro pake met ti, mo nek peze sa, kouma pou peze la. Mo nek pez pou zot, deza kone mo rakont zot, mo pran tou medsinn, mo met dan poubel, mo nek vir ek mo laport, mo dir, "Ey, get sa bien la. Apartir zordi, okenn maladi pa pou travers sa laport, gete. Enn maladi napa pou travers sa laport." Mil biznes. Teng. Rol teng. Se pa mwa, me se Die. Ou bizin pran ou lotorite. Riv enn serten moman, ayo, be toultan liver, mo nene koule. Ey, ase, ase. Non, non, non. Pran nou lotorite. Nou bizin viv an bonn sante, nou bizin sa. Nou bizin al delavan. Problem de finans, tou dimoun fer, non, mo pou exele, mo pou reisi, mo pou gagn sa. Koumans reviv sa lafwa la. Amen. Set fwa ki nou ouver bann lamer rouz, ale koumans ouver li aster. Mo kapav kontigne? Amen. Dir, je peux tout par celui qui me fortifie. Amen. On y va. Mo termine dan 10 minit. Amen. Get to kamarad, dir li koumsa, aret rod lafeksion avek dimoun. Gard li o pli profon de zot lespri. Amen. Zan ti anvi ke Zezi vinn get li. La, le pwin santral. Zezi pa finn vini. Mo ena sink soz, mo ena kat kiksoz mo pou koze, nou termine. Kan to rod sinpati avek lezot, donn mwa, ale, koumans ekrir aster. Enn par enn. Koumans ekrir enn par enn. Kan mo rod sinpati avek dimoun, donn mwa bien, ekrir, get mwa aster. Zot va trouve kot boubou la ete. Zot deza trouv enn dimoun, tann mwa, aster, mo explik zot li. Zot deza trouv enn dimoun, linn rant dan lopital. Tann mwa bien. Li pe malad pandan enn semenn, de semenn, li pe reste, li pe ale mem. Pe dir mwa pe priye pou li, me kifer li pa pe geri? Kifer li pa pe geri? Kifer li pe gagn bann sirkonstans parey? Larezon li sinp. Kan to pe rod sinpati dimoun, dimoun to kontan res dan lopital pou dimoun vinn get twa, vinn pran twa kont, amenn boutey CRS, amenn sa. To kontan, parski to kontan dimoun otour de twa. Sorry, pardonn mwa, just downloaded from heaven, pardonn mwa, Segner, de manier to mank lafeksion. Zezi zame pou ladan. Boubou la vinn la la. Kifer to pa pe kapav gagn gerizon? Parski, tann mwa bien, eski, mo poz zot enn kestion, zot reponn mwa. Eski Zezi Kris ti al get Zan Batis? Non. Poukwa? Zan Batis pe rod sinpati. Kot ena zistwar sinpati, Zezi pa laba. Se larezon poukwa ena ankor maladi ki pe deroule. You're getting me? Zezi pa laba. Dan tou zistwar ki to pe rod sinpati, pe rod lafeksion, to pe rod sa, Zezi pa laba. Mintnan, mo poz twa enn kestion. To le dimoun otour de twa, swa to le Zezi Kris dan to sirkonstans? Kestion twa, to bizin reponn la. Se enn dan bann rezon poukwa to pile, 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 pile dan bann sirkonstans, to pa pe kapav sorti, parski to pe rod sinpati lezot. Tandi kan to aret rod sinpati lezot, to demann Zezi Kris. Mo pran enn lexanp. Mo ti pou trouv li sinp. Mo dir li koumsa. Zan ti pou boukou pli fasil. Zan dir koumsa, Segner Zezi, mo dan prizon, vinn get mwa, dir mwa ki mo bizin fer. Zezi ti pou vini. Zot konpran mwa? Li avoy mesaz, me eski to mem sa ki pe bizin, li pe panse, mwa, Zezi pou deplase, pou vini. Zezi vinn dir li, to kone, se mwa mem sa. Zezi pa'nn ale. Mo trouv sa drol, kifer Zezi pa'nn ale, zordi zot gagn zot repons. Zezi pa finn ale parski Zezi, he is not, pardonn mwa, soulign sa dan zot panse. Jesus is not an entertainer. Zezi pa pou vinn entertain to mood ki to anvi. Amen. Tout la mem? Get to kamarad, se enn mesaz damour. Se enn mesaz damour. Ena enn diferans ant kikenn ki pe rod led ek enn kikenn ki pe rod sinpati. To pe rod to paster pou vinn priye pou twa, li pou vini pou priye pou twa. Nou travay sa. Wi. To pe rod enn moman kot to bizin delivrans, nou pou priye pou twa. Wi, nou travay sa. Me si to pe rod to paster pou vinn otour de twa, parski madann to bizin to paster, li pa kapav, vinn get mwa enn tigit. Vinn get mwa enn tigit. Mo bien tann sa. Mo anvi trouv li, so devwar li bizin vinn get mwa. Fer per, ha? Bon, pou reponn sa kestion, I am God, est-ce que je suis Dieu? Si mwa, mo rant dan sa lopital la, mo vinn get twa, ou pena Bondie an mwa, to pa pou geri. Me si nou ena Die, nou vinn dan sa plas la, pena okenn om ki kapav dir li geri dimoun. Mwa, mo sinp, mwa, mo pa geri personn, mwa. Me mo servi enn lotorite, c'est le nom de Jésus-Christ. Amen. En son nom, nous impose les mains aux malades, les malades sont guéris. C'est son nom. Amen. Zot amen? Pa rod sinpati de personn. Rod Die, pou vinn lor enn ti moman. Amen. La première question, c'est que Jésus zame pou ladan. Nou dir Zezi zame pou ladan. À quoi sert-il to ena tou dimoun otour de twa, Die pa la? Pou mwa, mo koz fran, mo koz fran, mo koz fran. Dan bann sirkonstans ki ou pe serse deziem nimero 2, mo vinn lor la, dan plas ki ou pe rod sinpati otour de ou, boukou de fwa nou dir, "Mwa, non, priye pou mwa, frer, priye pou mwa, frer, priye pou mwa." Mais pourquoi pas on demande Dieu lui-même de venir et d'intervenir dans ma circonstance? Zot amen? Ki mo pe rod dir la? Boukou de fwa nou rod led andeor. Mais la parole de Dieu, le livre de Psaume 121, dit, "Je lève les yeux vers les montagnes. D'où me vient le secours? Le secours me vient de l'Éternel qui a créé les cieux et la terre." Kot to sekour bizin ete? De Dieu. Amen. Amen. Sa, sete nimero 2. Nimero 3. Nimero 3. Ready? Mo donn zot letan pou ekrir. Nimero 1, Die zame pou dan ou moman ki ou pe rod sinpati ek lafeksion dimoun. Nimero 2, dan plas rod lafeksion dimoun, cherche Dieu. Amen. Rod lev latet, rod lao, rod zis Bondie. Trwaziem, li preferab, tann mwa bien, li preferab ki Die koz dibien lor ou dan plas li vinn vizit ou. Bien dir sa. Zezi, tann mwa bien, pa finn al get Zan Batis. Zezi finn vir ledo, me li finn koz boukou dibien lor set om. Zot kone poukwa li koz boukou dibien lor set om? Cette histoire a été créée pou nou kapav tir enn lexanp ladan, pou nou kapav konpran, pou nou kapav trouve. Me Zezi, li kone ke dan lanatir imenn, nou tou ena enn febles. Dan sa febles de lanatir imenn la, li normal ki ena defwa nou rod latansion dimoun otour de nou. Li normal. Me selman, li inportan de savwar ki nou bizin sorti dan sa sirkonstans la. Sinon, ena de zafer. Kot ou pe rod lafeksion dimoun, Die pa pou ladan. Swa ou rod lafeksion dimoun, swa ou rod Die. Die pa pou rant kot ena lafeksion dimoun. Se bon? Right. Trwaziem kiksoz, seki mo pe rod dir, li preferab ki Die koz dibien. Azordi, li inportan de savwar. E mo poz ou enn kestion, ki dibien Die pe dir lor ou? Sa ki pli inportan. Mo pran enn lexanp, mo apel Paul. Sorry, si enn kikenn apel Paul. Die, ki ena pou dir lor twa? Sa ki pli inportan. Ki Die ena pe dir lor twa? E azordi, poz twa lakestion, reflesi. Si Die ena kiksoz pou dir lor mwa, ki li pou dir? Mo kapav inpe fran. Zot kone où le bât blesse? Sa zenerasion la, nou telman dan Facebook, dan bann kiksoz elektronik, ki nou bliye ki ena Die pe atann ki dir de bonn soz lor nou lavi. Akoz sa, ou trouv bann ansien, zot pli solid. Pardonn mwa, mo pou dir, mo enn nouvo zenerasion. Mo toultan dir zot, Die fer mwa ne enn lepok kot mo konn ansien ek nouvo. Mo konn lakaz tiol. Mo konn lakaz lapay, mo trouve devan mo lizie. Mo kone sa de siklonn lontan. Zordi mo dir enn zanfan siklonn, de 20 an, pa kone ki sa de siklonn. Mo trouv tou sela, mo konn bann ansien, mo konn bann ansien, tou fe, tou flam. Pena ler pe dibout, pe panse, pe ale. Akoz sa ki mo ena respe pou bann ansien. Mo trouv bann nouvo, bann nouvo zenerasion ki pe dibout, ki kelkepar, pardonn mwa, mo pou dir li, pou bizin sakouy zot, pardonn mwa, mo pou fran. Bizin sakouy zot, met zot dan pozision ki bizin. Sa mesaz zordi la, enn tipe plis pou bann zenn zordi. Sakouy zot pou met zot dan pozision, parski kifer? Tann mwa bien, zot antikor spiritiel pa ase for pou kapav fer fas ak sa lemond la. Zot pa ase for, zot antikor spiritiel pa ase for pou fer fas ek sa lemond la. Akoz sa ki zordi, fasilman, dimoun nek vini, pardonn mwa, mo pe trouv li dan tou kwin sime. Lot fwa la, mo trap mo garson, nou asize, nou koz ar li, nou explik li boukou kiksoz. Me mo trouv dan tou kwin sime, kouma enn kamarad nek vini, "Ey, to kone, fim enn sigaret, enn simik." Pran enn simik. Asize, nou asize. Si ou antikor spiritiel pa for sa ler la, ou met enn simik dan ou labous. Paran, komie moral ou pe fer? Komie ou pe prepar sa zanfan? C'est important. Je peux vous dire quelque chose, je parle aussi français, hein. Pourquoi êtes-vous si tranquille comme cela aujourd'hui ? Vous réfléchissez. Amen. Mo dir zot enn deziem kiksoz ki dan mo leker, fer boukou atansion tou dimoun ki sont sur la route. Bann zenes ki pe roule lor larout zordi, pran prekosion. Enn zour, ou asiz ek mo madam, ou demann li kouma mo ti pe roule lontan. Li pou donn temwagnaz personel. Donk, vre, mo ti enn as di volan. Ziska zordi, mo ankor enn as di volan. Amen. Mo kontan race car, mo roul vit, mo vremem. Kan enn dimoun dan enn kote sime, mo avoy li lot kote sime. Mo dir zot fran, mo partaz sa, I'm a very good driver. Amen. Me mo problem reste ki lontan mo ti fer boukou Texas. Me kan mo fer Texas, lerla mo kone ki kantite Bondie protez mwa. Ti dir Bondie, kol kamani. Me mo demann zot pran boukou de prekosion. Mo pou dir zot, spiritielman, ena boukou de bann pwisans satanik, de sorselri, de larelizion ki deor pe pran lavi dimoun. Akoz sa ki dan enn zour, ou kapav gagn kat, sink dimoun ki pandi. Ou kapav trouv sa, ou kapav trouv aksidan. Poz zot lakestion, kouma ena sa kantite aksidan? E mo donn zot enn repons tou. Linfrastriktir de Moris, se preske pli, li klase pre anviron 12em dan le pei Lafrik. Linfrastriktir routier. Si kikenn dan Madagaskar, li kone kouma linfrastriktir routier. Ena enn sel sime kot are konfir. Li pran airport, apre fer letour lil la net. Apre tou sime pa bon. Kifer? Ena bann pwisans satanik ki deor, ki pe atann pou pran lavi bann dimoun, akoz sa ki ou pe trouv sa. Pa dan mo mesaz sa. Me mo pe koze. Pran boukou prekosion, get bien ki ou pe fer. E kelkepar, enn lot kiksoz ki inportan, pa sort kouma enn koyas gramatin san lapriyer. Amen. E mo koz zot langaz la. Amen. Mo net fezer. Pa priye nek sorti koumsa ale. Oh, la prière fervente de bann zis ena enn gran efikasite. Amen. Tou zenes ki pe al lekol, tou le zenn azordi, mo le, mo ale. Thank you, Holy Spirit. Mo le sa legliz la, mo koz sa legliz la. Tou sa bann zenes la, apartir zordi, mo pou fer enn devwar mwa, servi mi mo fer. Zot bizin konn priye, lev zot lavwa, mo bizin konn sa mem dan zot la. Tou ansien nek tegn, hein. Met, pa dir tegn, se pa ki sa. Met poz. Tou bann zenes pou koumanse la, pou koumanse, bizin konn lev lavwa, mo donn zot enn semenn de preparasion. Ou kone, vinn enpe bon garson, li. Mo donn zot enn semenn pou prepar zot. Korek, al aprann priye lakaz, parski koumans priye dan lekol, pa pou pratike la. Ok, prepar zot. Mem kan zot dir, "Segner, mo rant pa." Kan zot koz, "Me non, la, la." Apre, kan vinn legliz, "Segner, mo rant pa, Segner." Kan vinn legliz, li vinn fifi. Mo pa pou pa dir. Non, la, mo pa dir. Mo donn zot enn semenn moratwar. Apartir de semenn prosenn, al fer fet demin tou. Nou pou koumans priye, ki se swa so mardi, ki se vandredi, e ki se dimans. Amen. Kan selil pou large, zot mem pou koumans selil. Amen. biznes enn tigit lor zot aster. Parski poukwa? Si mo pa fer sa, ena kikenn ki pe atann pou kokin twa la. Koumans devlope. Amen. Samem lavwa ki to kriye kan to nek vinn dan legliz. Inpe mesan. Ale, nou ale. Mo termine pou zot. Maintenant, Jésus, il est important de savoir, numéro 4, Jean 13, verset 17, nou retourne, nou termine sur cela. Il est important de savoir que toutes ces choses, kan to pou met li an pratik, nou dir met an pratik cinq fois. Met an pratik, met an pratik, met an pratik, met an pratik, met an pratik. Ekoute, met an pratik. Non, zot pe fer de la, non? Non. Ekoute, met an pratik, met an pratik, ekoute. Ekoute, met an pratik. Eski zot met an pratik? Amen. Thème d'aujourd'hui, c'est aret rod lafeksion. Kan rod lafeksion, Zezi pa pou avek ou. Cherche Dieu avant. Pou mwa, mo fran, mo fran, mo fran. Ayo frer, mo priye, mo priye pou ou, mo priye pou ou. Mo dir zot fran, boukou dimoun mo kone priye pou mwa. Me ki arive si enn zour personn pa priye pou mwa? Mo kone ena boukou de personn, mo dir zot fran, ena boukou de personn priye pou mwa. Me qu'est-ce qui se passe si enn zour ou aret priye pou mwa? Enn, de, trwa, kat, sink, sis, 15. Ki arive? Reponn mwa. Zanfan la ve dir koze, frer. Ki arive? Eski ou lapriyer pou ase? Swa, tann mwa bien, ou bizin ena 10 dimoun pou priye pou ou kapav fer kiksoz. Swa ou bizin fer ou bann zafer kan ou bizin fer. Amen. Li inportan la. Amen. Mintnan, li dir mwa enn kiksoz, mo termine, se lakonklizion, nou koumans par sa. Now that you know these things, zot kone la. Zot sir zot kone? Seki pa kone, dir mwa. Nou refer mesaz la ankor enn kou. You will be blessed when you do them. Amen. Mintnan zot konn sa, zot pou et beni kan zot pou fer sa. Amen. Ki pe bizin fer? Atrap lipie Zezi Kris, papa. Amen. Pa bizin ni ou priye pou mwa, frer, ou pa priye pou mwa, frer. Mwa, mo enn kretien, mo solid, mwa. Frer, ou vinn rann mwa vizit, ou pa vinn rann mwa vizit, li bon vinn rann mwa, si ou pa rann mwa vizit, mo pou dibout, mwa. Amen. Oh, mo pe koz fran la. Zot la la? Amen. Zot krwar? Amen. Mo pe santi mo lipie fer mal, mwa mo pou priye, parski mo lafwa pou geri mwa. Amen. Ariv enn sertin moman, kot mo kelkepar, dimoun vinn dir mwa, "E, to pe fer bien?" Wi, mo kone mo fer bien. Mo deza kone mo fer bien. Korek, se bon. Ah! Ou pe fer bien, ou pe fer bien. Wi, Bondie beni ou, mersi pou lankourazman, mersi. Me dime si to dir mwa, mo pe fer bien, mo kone mo pe fer bien. Zot la mem, pa atann, pa atann, kan ou pe fer sa bann zafer la, Zezi pa pou vinn get ou. Mwa, mo prefer li vinn get mwa ki ninport ki zafer. Amen. You get it? Amen. Zot konpran? Amen. Zot sir? Amen. Bon, pou dimoun devan laport, ale pou demann, pa tou dimoun konpran. C'est bon? On peut se mettre debout? Amen. Allez, donne-moi un sourire.